Los exjugadores de Universitario, Edison Flores y Roberto Siucho, este último hermano de Ana Siucho, demostraron sus dotes en el baile al igual que luego haría el Puma Carranza. Edison Flores y su novia Ana Siucho estuvieron en los ojos de todo el Perú cuando protagonizaron la boda del año en el Estadio Monumental. Hasta el recinto del Club Universitario de Deportes llegaron los 800 invitados, quienes celebraron y bailaron junto a los recién casados toda la noche del sábado 21 de diciembre. Pero los futbolistas que se robaron el show en la pista de baile fueron el delantero crema Roberto Siucho, hermano de la esposa de él, Orejas, y el exdeportista, el Puma Carranza, con su popular paso de La Malagua. Se convirtió en una competencia. Sobre el escenario aparecen el recién casado Edison Flores, su esposa Ana Siucho y su cuñado. Los tres bailan al ritmo de la timba sin parar. Las imágenes que captaron varios invitados de la celebración fueron difundidas a través de la cuenta de Instagram de Roberto Siucho. Allí se deja ver a la feliz pareja haciendo difíciles pasos de baile en un momento. Edison, Orejas, Flores mueve su cintura como nunca antes visto en las redes sociales, mientras los timberos cantan el sonado tema, La Batidora. Por su parte, Roberto Siucho hizo un sensual baile usando el parante del micrófono de la orquesta musical. El jale del Club Deportivo Shanghai Shenzhen de la Liga de China alborotó a los presentes al hacer temblar sus caderas. Sin embargo, el paso de baile de la noche se lo llevó el exfutbolista el Puma Carranza. El popular paso de La Malagua, de la estrella crema, era aclamado desde que él llegó a la boda. Pero ya en pleno concierto, demostró que no ha perdido el ritmo. La orquesta combinación de La Habana no solo hizo bailar al Orejas y su cuñado, sino también a los invitados, entre ellos, Aldo Corzo. El jugador crema realizó un peculiar baile durante el show en el Monumental. Durante la escena, Franco Cabrera le pidió a Jordi Reina retirar al futbolista. El delantero de la U se acercó a Corzo y lo jaló para atrás para que deje de bailar. El gracioso momento fue grabado y difundido en las redes sociales luego de una emotiva ceremonia religiosa donde Edison Flores y Ana Siucho, ya esposos, se dirigieron a las instalaciones del Estadio Monumental de Universitario donde tuvieron la recepción y fiesta. La pareja tuvo su primer baile como casados. Los ya esposos fueron recibidos entre aplausos, y no pasó mucho tiempo para que hicieran su primer baile, que fue a ritmo de salsa con el tema Tan Enamorados, original de Ricardo Montaner pero interpretada en versión tropical. La emoción de los asistentes fue más que evidente, quienes compartieron la felicidad de Ana Siucho y el popular Orejas. El matrimonio de Edison Flores y Ana Siucho estuvo cargado de mucha emotividad. Quizá el punto cumbre de esto fue cuando ambos lloraron mientras se decían sus votos maritales y se juraban amor eterno ante el altar. Con una voz tímida, él empezó: "Yo, Edison, te acepto a ti, Ana, como mi esposa y prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida". Ella, con la voz cortada, con lágrimas en los ojos, respondió: "Yo, Ana, te acepto a ti, Edison, como mi esposo y prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, amarte y respetarte todos los días de mi vida". En ello, se puede ver la expresión de Edison Flores igual de emotiva, tratando de contener el llanto.